Januaarip arfernganni kunngit pingasut ulluanni mitaartitsineq Taseralimmi ingerlanneqarmat pisarnertut inuppassuit aliikkusiarput. Pisarnertullu mitaartorpaalunnguit meeqqat mikisuniit inersimasut ilanngullutik mitaarput. Akunnerup affaa sinnilaarlugu Otto Mika Willumsen scenemi aqutsisoralugu mitaartut aliikkutaralugit isiginnaarsinnaavatit. Isiginnaarluarina. Kunngit pingasuni pilluarit. Qujaniaritsi. Nagu, takuuk. Ukioq manna mitaqarpugut. Ersinarnerit ukioq-kingulleq. Ersinarnerit nakorsiartinnikuugakkit. Ukioq manna seeqqummittassavakka. Ersinarnerit. Ahai. Mitaartuuteqarpugut amerlappaat. Aakkua siullermik dommerissagut. Kinavimma? Ha? Makkorsiina. Ivilunni. Qujaginiagarlu. Takuuk. Mitaartut imatut ingerlasarput. Mitaartut iserpoq. Dansimik qitittarput. Taava taamaaleriarlutik. Ila mitaartut siulliit. Qanormita pointiliisarpagut. Makkorsiinaqassi. Aa, qujanaq. Aa, qujaginiarlugu sivisinnaavoq. Aa. Ukioq manna sistikuuniarsimagunarpoq. Ajugajuannuaqalluavikkaluarama. Taava neriussaangammat pulaartutta takusimassagaannga. Piareerpisi mitaartut ersinartut takussallugit qanorlu qittaritsigisut. Mitaartoq nummer 1 tikilluaqqusiuk. Ai. Nummer 1. Mitaartoq nummer 1. Qanormita dommerit naliliippat? 7, 7, 7. Ersaataasiuk. Unga. Aamma qialerpoq. Taava tikilluaqqusiuk mitaartoq nummer 2. Aatsaat. Mitaartoq dansimik. Mitaartoq nummer 2. Qanormigooq nalilissavat? 577. Taava mitaartoq nummer 3, takanna. Aappajuk. Gummibåd David. Dansimik. Mitaartoq nummer 3. Træniata angisimatukkuuk. Ugguuna kanuuna anilluni. Qanormigooq? 887. Taava mitaartorpajuk. Mitaartoq nummer 4. Woo! Aissa. Ukalerniaravit? Akornutigilikkaussuutinagit akornutaaginnaassapput. Oqaasipajuit inuunerup piginngilai pisariaqaranilu atuussallugit. Tassaaginnarniarluni tuannersussani patsitaaginnarpissaq. Tuannersuujuaanna illit inuusoqatit ajortumik iliuussanatit. Tuannersuujuaanna illit utoqqaqatit aliikkusersuarmik. Mitaartoq nummer 4. Qanormigooq nummerit? Aamma toos. Ingasaminut piareersareersimavoq. Mitaartoq nummer 6, tikilluaqqusiuk. Aatsaat aamma tingiliuk. Mitaartoq nummer 6, naartugunaq. Ernilivippit? Qanormigooq nummerit? 468. Immaqa katinnerulaaraluarutit. Utaqqilaaringaatsi. Mitaartumut akupissat. Nipaarsaangaaravit. Mitaarpit? Angeruni, angeruni. Pissavit? Aakkunungun. Itikulummi. Aatserianniara aakkunungun. Illeralammi. Pissavit? Qujassanatit. Nippaaqqam. Huh, kia. Mitaartoq nummer 7. Talippajuk. Snivia immaqa. Mitaartoq nummer 7. Qanorsimigooq? 7, 7, 8. Aamma illit pissavit? Naa. Qujanarput. Nummer 8, taikkuluk. Qungujulernartutit. Ai. Mitaartoq nummer 8. Takuarikkujakke. 4, 5, 6, takisitsillaqitutit. Aamma illit pissavit? Hallo. Hallo. Aamma illit pissavit? Takanna. Aakkunungun. Pujangajavik. Mitaartoq nummer 9, thank you. Kom. Kom. Vi skal danse. Skal vi danse? Kom. Op og stå. Mitaartoq nummer 9 qittakkiga. Atitakuga hei. 6, 5, 6, taqittattut. Iakkalumi tassa uunarnermik. Pissavit? Ja. Tikilluaqqusiuk mitaartoq nummer 10. 10. Qummoroortaravit. Tasivissaat. Aamma illit qittatissavakkit. Uangalumi tukkornermi tassa. Aamma illit pissavit? Ja. Immaqaluunniit kiagunngitsuunga kisima kiaguppunga. Mitaartoq nummer 11. Kinaavit? Sequluttunnguavit? Mitaartoq nummer 11. Qassit pointit? 7, 7, 5. Aamma 8. Nikaimilaarniariaat. Qilappit, aana? Qanoq? Inissavit? Mitaartoq qitittarmata. Usitukkortoorujussuusunga. Kunngipiigasuni pilluarit. Ersinangajaapput. Mitaartoq amerlasineramik. Mitaartoq nummer 12. Suuteqarpit? Qaa. Mitaartoq nummer 12. Ajaat. Takuartigu uku. 7, 6, 7. Aamma 8. Aamma illit pissavit? Naa, allattuilluarina. Qassimiippugut? Mitaartoq nummer 13. Ii! Takanna. Tapu. Mitaartoq nummer 13. Appakattaarujuk. Qanormigooq? 8, 8, 7, aamma 8. Aamma illit uanga periarlutit. Pissavit? Yes. Taava ja. Mitaartoq nummer 14. Takanna. Naa, amerlineramik. Qittateriarvik. Ii, mitaartoq qassimaa 14. Qanormigooq? 7, 7, 7, aamma 8. Pissavit? Yes. Ila. Tassa, qanoq listikiagutsiga. Mitaartoq nummer 15. Utoqqalaarlak. Mitaartoq nummer 15. Tusannginnaramigooq. 8, 9, 8 aamma. Sutoravit? Takuuk aali pulaarneq ajortutit. Pulaartoq nummer 17 Qerneq. Takanna. Mitaartoq nummer 17, qanormigooq? 5, 6, 7. Ai, kisitsilaqqittaqattaartugut. Tai amerlat. Aamma illit pissavit? Aa, akinneq ajorpoq. Aa, tassagooq. Aa. Illit mitaannginnavit? Arraa, tai pikkorittusi. Kita illit kiagulerpit? Nummer 16 iserunarpoq. Aa. Aa, naamik. Aa. Mitaartoq naameertoq. Mitaartoq 16 tikilluaqqusiuk. Immaqa Sisimiunut malluersaatilik. Mitaartoq nummer 16, qanormigooq? Rekordilivutit! Aa, akua. Aa, aa. Taavagooq. Uanga anigallarpunga. Aa, salloqilu. Aa, aa. Kunngit pingasunik pilluarit, skål. Naa, naa, tummeri. Aa, aa, utoqqaralaanermi tummeri. Utaqqisa, danserratta, tamatta. Immaqa kiammiippipput qitinnermi. Yes! Ukioq manna mitaarneq takusinnaavisinnga? Pikkunakusattoq. Assa. Taava pissanganartua tikipparput. Mitaggarit takussavasi kikkuunersut. Ta-ta-ta-tan. Nummer 3-nngorpoq. Nummer 16. Ah, 13. 13. Qitikkassaat. Pilluarit. Mitaallaqqikkaviuk aana pillit. Ta-ta-ta-tan. Nummer 2-nngortoq. Qittarinnermut ilaasimagami, mitaallaqqinnerusimagami. Nummer 17. Pilluarit. Akupissat. Assa. Assortuunnersuaq. Ajornaqaaq puupassaarigavit. Aap, isumaqatigiippunngooq. Nummer 1-iusoq. Qititsilereerniaruk. Nummer 4. Kinaavit? Uanga ikasuusinnaavunga matuteqarama. Qitigi, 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 qitigi. Nummer 1. Hej, hej, hej. Qittarinnerpaat, pinniinnerpaagavit. Dommerit oqaloqatigiilaariaratta, nikittuulaarnikuugatta. Nummer 1. Nummer 15, podiumut qaqeqqugaluarparput. Kina? Nummer 15. 15-iuvoq. Taavalu nummer Nummer 13, ila unaavoq. Naam. Nummer 13. Podiumut qaqeqqugaluarparput. Qiteqatigiilaarniaritsi. Taakku, taakkua qittaaritsuillat. Tassaaginnarniarluni nuannersussani katersilaaginnarfissaaq. Nuannersuujuaannaq illit inuusoqatit ajortumik iliuussanatit. Taava qititsitsinikkaat. Nuannersuujuaannaq illit putooqqaqatit aliikkusersorniaannartamik. Tassa kisitsisit ukua nikittoorsimagamik taakkua errortumik. Normu 5 ilaannginnami uani. Taava uagut kisitsisimagatta taamatut eqqortut aalliukkunarpai akissarsiassannguanik. Pattaanniarsigit. Ukioq manna qujalluta. Aappaagu, aappaagu qilalaaqqinnereerpugut. Mitaqqinnissatsinnut. Qujanaq, kunngi pingasorsiorluarisi.